Diperingati. Prabu Kediri tonakena, tonakena. Kawisésan Kediri aja, cai. Boleh, boleh. Maksud pocong. Jantan paguyanan. Pasilon kualat di kandang. Wali-wali yapta, yapta, yapta. Sumping. cai ngalihang saih tabuh dini. Tepuk tangan malih pisan majeng ring petangguh. Wih, luar biasa. Yadiastun dipolih diguyur ujan yang sangat lebat, tapi antusiasme masyarakat Keramas memang luar biasa. Tepuk tangan buat penonton yang sangat luar biasa ini. Tumben jani saja ada calonarang dini Pancinawang. Oh, tumben jani. Asané. Kak kita dengan hordo. Terutama semangat dari STT Garantika. Apa? Wih, luar biasa. STT Garantika. Berasal dari kata garansi. Garansi, ya? Artinya STT ini ngelah garansi, Bril. Apa garansi ini? Jiwa itu, Bril, tidak akan pernah mengerah, garansinya terus ada. Oh, makanya yang cara cang, versi cang. Oh, versi cié. Madan jagat Keramas. Keramas, eh? Berasal dari dua suku kata. Yaitu? Karo mas. Karo, eh? Karo itu limo. Limo. Mas itu hasil yang luar biasa. Artinya? Ya, nak semeton di Keramas, apapun yang dikerjakan pakai tangan akan berhasil dan menciptakan sesuatu yang luar biasa. Makanya ketemu. Arjo, dijo, Arjo, eh. Dijo ada Arjo. Dini. Nu peseng nih. Ya, nu patung itu kan lengkap. Iya. Tuh, malam itu ada patung Arjo, ada Liku misi. Besar. Masa misi. Ada jak orto. Hei, mbok patung kayaknya ngorto. Oleh ibu-ibu dini semangat, Lir. Penyanggra luar biasa. Penyanggra luar biasa. Pemuda bergerak, kéngkén caranya pang ten kan dalam sejarah di Keramas ada calonarang. Ah, luar biasa. Pemudi penyanggra tuh orang cang demen. Kéngkén pemudi. Kenapa setiap ada nak luh cang demen? Kenapa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Baru ini ada gék-gék ada jak dua nyang kadang ada ya jedog ngewedangnya. Saja. Kenyam gék tu manis rasanya. Ada kata. Duk semua gék kopi pet saja. Nonton membludak, Lir. Oh. Kanti duur tembok ada betul nu itu. Ujung udah yang urut. Tuh, kanti duur tembok dekorasi sangat luar biasa. Kéngkén. Wih, kéngkén ya tinggal cara pos kamling. Ada pos kamling aja. Misi raap kéné ke muka bener. Nah, gedé. Gedé sajan, Plir. Cang demen, Plir. Tolih ibu-ibu jani, Plir. Kéngkén. Dija ada ibu-ibu jaman ini ngaba api, Plir. Sing ada. Tolih nyak dini mabalik, Plir. Kéngkén potong nih ketelu tuh nyak patuh. Sing ada berag. Apa api tau? Oh, tapi jangan. Ijo ada berag nang ngukut tuh nyak ditu tuh. Karena kenapa sing bani bangun? Kenapa? Karena silitnya bebelus. Sing gitu. Kéngkén. Nepuk anak luh ngaba HP. Adi gitu. Cang ingat bagi ukuran di jumah. Eh, ukuran cuma sing ngaba HP. Ukuran cang HP nih kan rumah cang teh sing takon ngo. Seken, Plir. Cang 5 hari sing mulih-mulih ya sing takon. Ah, saja. HP-nya 5 menit hilang kan bungut cang seluk. Buni semangat. Saja. Pasang, apa tadi, mara bangun kan biasa raga. Biasa semangat. Nawani. Ngopi. Oh. Nah, sakit. Saja. Yo, mara bangun kemudian ngeden, Ci. Kemudian. HP jemak. Masugi konen beselele kan HP ini jadi lo cetek. Metiktokan. Metiktokan semangat. Aneh kan ada. Dik, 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 dik. Dik, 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 dik. Konen lo, kopi sih lo. Saja. Cang orang cingan kopi kayaknya bawa pedi cang ke tuang. Ci ke tiang. Nah, wani. Saja. Penyakannya pasang seduk san. Mati cang. Penyakan, liang apa nasi, angge tuang. Ci ke tiang. Endak pasang kadang yoga bisa metiktokan. Oh. Cang lah HP ke samping yo ke jedok. Jedok. Megending cang lah. Ingat baca. Nah, nyindir ya pangerti maksudnya. Oh, kurang kan butuh. Oh, lagu di kene tuh. Gaen nang jebeli kopi sirah sakit sekali. Mati yang malu HP ne pang bedikin nelahang kuota. Pang payu meli baas, payu nyakan, payu makan dan tusing makenta. Lu kapahin je ilu metiktokan, rungwang pianake, rungwang kurenane. Yen kurenane ilang, oke. Ilu sing metakon, yen HP sing tepuk ilu je kerauhan. Ingetang gaen ilu is bilang bangun semengan, nyakan, nyakan, pasang seduk sajan. Ada pasang pianak, ada pasang kurenan. De ilu ngenehang basange pedidiran. Mesaut cepuk ke kurenan cang sing ngomong. Adi gitu. Awak nyentano. Awak nyentano. Langsung cang ke pohon, ke kuping nyeramang sing lu. Mencuri aja, Ciplir. Lu, Pak, ini delot, ibu, ibu, ibu. Iya. Dauh. Iya, di Gremeng dauh nih. Aduh, Gremeng. Saka adan banjar cu dija, Ci? Cang uling Ubud. Uling Ubud. Oh. Apa adan banjar, Ci? Desa Letuduh. Oh. Banjar Gelogor. Banjar apa? Gelogor. Gelogor. Masalahnya apa nih? Yén cara di Keramas tuh Gelogor tuh kandang kucit. Bang walék timpal. Wéh, walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Eh, pang ci nawang nah. Engkén? Cang orang ci kucit. Saja. Kurenan cangé. Uli dija? Uli kabupaten terkaya. Iya dong. Badung. Badung, tongosné? Sangih. Sangih. Oh. Oh, nyak bojo ajak kucit di besik di kandang aja. Bang walék timpal, ai. Aduh, sing ngiger ke Keramas harus luar biasa, Plir. Aduh, gitu. Karena né guming pragina ci maan ngayah mai kan sangat luar biasa tuh. Iya, cara cang bang ngejer malu, cang, Plir. Aduh, gitu. Karena majelep ke gumin macané, Plir. Hah? Bo kéné tuh cang, ini apa di orang nih, bo kéné tuh nih. Oh. Nih. Né nyanggra dini nyén? Nyén? Jero Mangku Dalang Dubyor. Cang kadéna bakal undang liak, cang ni ternyata sing ragané penyanggra, penyapa. Oh gitu. Ya raga nyingak jero mangku kan harus bisa tata titi raos basa, harus bisa. Awak ci sur singgih. Saja. Begitu. Yén cara raga di jaban, Plir. Engkén? Jani kan cang pas ngeraos jero mangku. Bener, betul. Cara raga di jaban, puk cang beci. Jani di matan batis jero mangku, misi tai kéngkén carané ngomong pang alus. Oh, kena ci matur pang dané jero mangku ning. Saja. Engkén ci matur, Pak? Kéné jero mangku, swastiastu jero mangku, nika di panyurianan cokor uwim daging ee tuh. Matan batis panyurianan cokor. Mungkin jalan pang alus. Ané kita sing perlu alusan bahasa isyaratnya dané uning. Contohné. Swasti jero mangku nawagan. Oh, dengan telunjuk beliau mengerti. Kadén cang jero mangku kal duka. Mana, Gen? Kéné cang pé juan bisa gén juan. Begitu. Inyak so juan ngigel dot makan apa juan tanyana makan cang. Apa tuh nasi, Pak? Sate kambing cang tanyana. Begitu. Babi guling. Ayam panggang. Onyang janjan dong. Onyang janjan kekenyang jero mangku, ampurang jero mangku, tiang vegetarian nika jero mangku. Mana apa tuh nasi? Cang sing dadi nar bebean. Men bi apa tuh nasi? Cang dot ngidih telur mata sapi, kéngkén carané ngomong pang alus. Telur mata sapi. Telur mata sapi. Kéngkén ci matur? Kéné jero mangku, swastiastu jero mangku, tiang dadi nunas adéng panyurianan banteng nika tuh. Telur mata sapi adéng panyurianan banteng, aja tekan itu. Coba alusin. Telur mata sapi. Yén telur apa? Telur apa? Adéng. Mata. Panyurianan. Sapi. Banteng. Telur mata sapi. Adéng panyurianan banteng. Adéng panyurianan banteng. Ada, ada. Nih, bini, nih, bini, nih, bini. Bunga ci ante, ante. Kesiap-kesiap, timpal nu orto. Iya, nak buah sih. Nyén tuh? Nyén tuh? Ah, nyén. Hah? Hah? Apa? Apa orang situ? Oh. Iya, iya. Siapa? Nyén. Hah? Apa? Nyén kan gitu. Apa, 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 apa? Eh, ini si misi belakangnya, bong, bong, sing, cik, itu si misi belakang. Engkén. Nyén. Yén di Pertamina malah ngebior lengisé. Eh, adéng-adéng ngomong. Adéng-adéng, nah ngomong adéng-adéng. Ngerti. Nah, sing én. Ada gitu. Ya, sing buat yang banyak, enak. Engkén. Hah? Tahu sing, kan? Ada sing engkén. Hai, pengantin baru. Pengantin baru. Baru. Kalau ini kencang lah. Kencang lah. Eh, apa tuh? Jelek, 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 jelek. Apa maksudnya ini? Apa nih? Saksi jangan kena. Apa? Saksi jangan kena. Oh. Oh, cang ngerti tugas yang nganten mau pakaian seksi, mau BH aja, mau cawat gitu. Eh, melang-melang, pengantin mesti melalui gitu. Engkén. Saksi jangan iya nih. Engkén saksi jangan ten. Nih, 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 nih. Apa tuh? Buong, buong, eh. Eh, pengantin mesti buong. Eh, yang nganten teh sekali seumur hidup, temukan wanita pilihanmu. Ajaklah dia mengarungi bahtera rumah tangga sampai akhir hayat. Tong nganten ada itu. Adi nganten ben buung. Sing. Engkén. Payu yang nganten. Engkén aneh. Nih, buong, buong, eh. Oh, satoné yang nganten limanya mantuklung. Oh. Sing. Engkén. Aku ya ampun. Engkén. Nih, buong, kena buong. Oh, jadi ngerti. Ada, ada. Pang lo ya inget, pang inget ya engkén cang nganten. Ah. Apa ngebumbung lima? Oh, adi bumbung celep lima mekeling nganten. Sakit, oh. Engkén. Bumbung, oh, oh, buong, eh. Oh. Buong. Bungkung. Oh, iya. Bungkung gitu. Oh, iya, iya lah, iya lah, bunyi kan, eh. Hah? Adi nggo paras munyi, Ci? Si, bunyi, bunyi kan eras, eras, eh. Oh, oh, eras, eras. Awak bunyi malam bunyi, eras, eras, bunyi kan, eh. Ada bungut, Ci, amplas, amplas, amplas gitu. You and you, the fuck. Engkén baca secangé. You and you, hah? The fuck. And the you cungi. Cengeng. Adi kéngkén? Dong, cang omongin. Oh, saya ngerti kenapa bébéhé kéné. Karena mantepan betén. Oh, tahu cara mas. Ternyata itu sejarahnya, Mas. Sejarah bébéh. Berarti pas-pas ngeletak aja mémé cuma bawa. Wah. Oh. Kéngkén tuh? Sing. Adi tuh? Ya, kamu orang jemput yang bawa. Saja. Sing. Adi. Kenapa kita omongin? Oh, mantepan betén. Oh. Oh, ulian kéto ci cungi ha. Nah, jangan mas nih. Apa maksudnya? Ngain, ngain. Oh, ngabén, ngabén. Adi malah son nganten, bo ngabén adi. Itu lah, itu lah. Iya. Menikah. Oh. Oh, itu lah, itu lah. Nganten. Bukan, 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 main lah, seramas. Apa seramas? Apa seramas? Apa, ah? Keramas. Iya, sing awak, iya. Iya, nah, itu ya. Apa? Lu apa, ya? Apa? Sing awak, ya. Eh, ci kan nganten, Man. Oh. Adin cang tadi mau takon. Iya. Tapi ci to pedih, nah. Sing, kan kalau bisa, iya, kan pedih, ndak dipasing, kan pedih. Pas aja. Kan sabar. Kéné, Man. Cang pang nawang, juan pang nawang, itu saja. Pang nawang. Karena kan banyak penggemar Mang Eo di sini. Pasti penasaran. Patuh bungut kuda aja cari ci, Man. Hah? Oh, patuh. Jelek yang mau impal aja, yang ikan membuat orang sesep. Wéh! Apa ya orang? Masa ayo, gitu. Aing. Aing, dia omat akon, benar-benar, dia omat akon, masa bungut orang kan omat adat di ini. Itu lah, itu. Kan orang cak si do pedih. Ada pedih. Saya nak pak akon, itu mah wayah pak akon, ya. Pak, oh, bungut orang, dia, ya, dia, Mang. Cang menakut, patuh bersih. Nih, bungut orang, ya, ya. Oh. Iya. Engkén. Engkén. Mesin lah. Oh, mesin. Artinya ci gas nganggo nih, kamu nganggo masker apa nganggo plastik sampah? Iya, Bang. Pasti ngenah amun itu. Oh, iya. Jeleknya jelek ya. Apa sekalian bungutnya, buat abitnya bungut yang ini. Hah? Nah, ini bungut yang buat abitnya ini, ya, itu, ya, seakan bungut yang Nah, sabar, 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 sabar. Jadi, jadi. Nah, mumpung kan, nah, raga pengantin, bo pada-pada nganten. Engkén ada masalah sama pengantin, Mas? Saya nggak masalah, teman ya, iya. Oh, iya, Bang. Teman jadi pas malam pertama berjalan dengan lancar. Itu malam pertama aja. Ini tambah, tambah, oh, oh. Hah? Bahasa apa nih, bini? Ini bahasa apa, bini? Saya nggak pas yang malam pertama aja kurang jange. Oh. Tambah aja, oh, oh. Oh, ada ini, oh, gauk sih, bungut kurang sih, tuh. Aduh, gauk. Tuh, oh, oh. Pal kan bunyinya. Yang kurang jange. Engkén. Oh, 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 oh. Oh, ci sing ngerti godoh, godoh. Sing. Adi malah nganten bang godoh kurane. Sing. Engkén, Bang. Aku ya ampun. Engkén. Engkén, engkén. Jangan jak kurang kena baca, oh, oh, ya. Oh, ngidung gending Bagus Wirata. Engkén. Oh, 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 oh. Gitu, gitu. Sing. Engkén, Bang. Nih, nih, ingah, ingah, ingah. Engkén, engkén, engkén. Nah, nah, nah. Engkén. Yang, yang. Oh, anyang, anyang, anyang. Konén cing udiang anyang, anyang dia. Sing, aduh. Ingat. Apa maksudnya itu? Adi anyang, anyang, konén cing mana ngudiang. Nama panggil yo. Yang, yang. Itu. Oh, sayang. Oh, sayang. Oh, sayang. Oh, sayang aja, Bang. Sayang. Oh, enggak, enggak. Kalau 900. Apa? Engkén, engkén, engkén. Seberapa sih? Romantis, nah, romantis. Oh, yang, yang cungi ya, gitu, Bang. Aing. Yang, yang. Pas yang malam pertama. Ah, malam pertama. Yang, yang. Ah. Maksud kurang, Cing. En. Ah. Ini bahasa apa nih, Bin, nih? Ini bahasa apa? Bahasa apa nih, Bin? Sing yang aja, Cing. Maru, oh, jadi gue en. Sekarang ayah di Keramas yang apa sebenarnya en tuh? Bahasa apa nih, Bin? Ada cak gedé, ada. Cak gedé. Ingat mana? Engkén, engkén. Yang, yang. En, en. Gitu, gitu. Balik, yang. Oh, ci gitu ini. Yang, yang. En, en. Sing bang, bang, yang, en. Nah, dari cang mewakili kurenan ci. Yang, yang. En, en. Nyohnya, nyohnya. Ini bahasa apa, Bin? Oh, kode. Oh, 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 oh. Orang kode kan. Oh, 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 oh. Ci mas ruwet, ci hidup sekali nih. Yang, yang. En, en. Nyohnya, nyohnya. Ai, kula cek bane. Oh, iya, ya. Engkén bane. Nyoh. Nyoh, nyoh, nyoh. Tuh, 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 tuh. Nyak melangkah munyi nyak ulah jalan. Engkén. Mak yang lampu. Ah. Seplek. Apa, apa? Apa seplek apa tuh? Apa? Ci memanfaatkan bungut ci banyak. Nah, ini, nih. Aja ci yang munyi gitu. Enak mak yang lampu. Kletek itu seplek. Dia seplek. Cing. Nak nyala lampu. Ci. Meh, udah, dia repot. Yén ngomong lo dos singkat-singkat, dong. Nah, seplek, udah. Tadi Jeplek. Kletek. Kletek. Oh, ya. Singkat-singkat, Ci. Yang, yang. En. Itu jenis En, Bang, yang ngomong itu. Nyohnya, nyohnya. Siap, kurang jangan. Ingat, nyohnya, nyohnya. Nyohnya. Oh, nak. Kok kamunya, nai? Oh, kok nyemunya nak man mitro nyak kurang jangan ya? Mau mitro aja sing nyilih biasa, oh. Anak ini. Oh. Nyohnya, nyohnya. Nyohnya, nyohnya. Langsung bawa. Again. Nyohnya, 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 nyohnya. Oh, yang mereka gitu. Mai, omong sing, Mek, jangan, jangan, Mek. Ini anak itu, Mek. Pengalaman yang Bisa aja. Mungkin adine ada, mungkin sing nawang, Ci, Mang. Adine mungkin kadene Mang Ewok uli Jawa apa uli Jawa? Ci uli Jawa sebenarnya, Mang? Ya, ya. Oh. Ya, ya. Cik, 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 cik. Kerauh, Ci, Mang. Do, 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 do. Do, do, do. Mana sisi apa gagal kerauh, Ci, kerauh ini ya? Ya, mana? Gini, gini. Apa nyok pitu mat ono? Ada pitu. Mana sih dua pitu, Ci? Saya pitu mat aja. Apa tuh? Sepon. Sepon. Sakit geriang. Seponan, seponan. Ngap, ngap, mat ono, ngap. Hah? Hah? Ngap. 10 aja. Hah? Apa? 10 aja. 10. 10. 10 aja. Pesu peluh kalau sih ngomong nungkak-nungkak. Benot, benot. Benot, benot. Benot, benot. Oh, itu nih. Ah, Cem, boleh lagi sing nawang, Ci, uli Jawa mungkin, Ci, Mang. Ya. Oh. Pejeng. Uli Pejeng. Ah, adan banjar, Ci, apa? Hah? Adan banjar, Ci. Desanya Pejeng. Adan banjar, Ci. Come on. Hah? Caplok, em. Apa, Ci? Adan banjar, Ci, apa? Come on. Hah? Apa tuh? Come on, come on. Oh, caplok, caplok tuh. Si ucap bunyi. Pejeng. Oh, Pejeng. Kecamatan? Aren. Hah? Oh, bin, len, bin, bin, bin. Apa maksud itu? Apa maksud itu? Pejeng. Pejeng. Kecamatan? Paring. Apa paring tuh? Pak Aren, Pak Aren. Oh, oh, oh. Pering, ora pering, pering. Pering, pering. Yang pering ini di Dojanot. Dojan pering. Sing di Pejeng. Awak peling makanya. Allah. Apa peling? Mana, mana? Pering. Pering. Om, ya, om, ya. Apa? Apa? Peling. Ada peling ini. Uli aja cuma uli Pejeng, kecamatan. Paring. Apa, Pak? Apa, apa paring tuh? Pak Aren, Pak Aren, saya orang om, aduh. Tampak Siring, kita lagi Pak Ring, oh, Pak Ring. Oh, uli Pejeng? Oh. Pak Ring. Pak Ring nak singkat, padat, jelas. Oh, berarti yang orang Tampak Siring, Pak Ring. Yang orang Tengkulak jak bangun ki. Lak li. Hei. Baunya. Iya, kenapa ya kita aja pancingnya sing dia ngomong jangan ada yang Pejeng seken dong. Ada, ada. Cang, dunia lah pengalaman kan, oh, kirim jalan main. Itu kan kalau leci, Cang. Ah. Tepuk, Cang, bawa belian Ci liwat di Pempat, di Pekan Pejeng. Apa yang Pejeng, eh? Dulu orang Ci kan Komangan. Ah, Komangan. Belian Ci kan Madenan. Saja. Apa? Madenan. Madenan i Buleleng, Mojong. Madenan. Sing, Made, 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 paling Made. Ini kan orang muas ke gelor. Eh, cing, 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 cing. Mesaut ya singkat, padat, jelas. Oke, betul. Keken niku cek deng. Ini bahasa apa nih, Ben, nih? Apa, apa? Kan bahasa Pejeng gitu. Apa tuh? Apa? Ai, banyak itu bunyi ya. Ada banyak. Deh, cing, cing, cing. Keken niku cek deng. Apa artinya tuh? Ke pekan meli paku wangun macak bedek cing lah bunyi jang cang. Apa bunyi mau belungsot? Apa ni ucap eh? Nih. Apa ni ucap eh? Aduh, keken niku cek deng. Ke pekan meli paku wangun macak bedek. Tuh, mau. Ternyata demen nak ngayah hijau maya. Demen bayah tuh. Eh, banyak jero mangku dalang ujo kan, nya lah. Hah? Dalang ujo kan. Banyak jero mangku, eh. Oh. Pidan jero mangku ngemble banyak. Bah, ngayah sing kok gitu. Cuma, cuma, man, nginep di Banjar. Banyak yang. Jero mangku, eh. Sih. Jero mangku dalang ujo kan. Enggak. Belin kan tuh. Gaé, kan, Ci. Ya, jero mangku dalang ujo kan, ujo tuh. Tinggal lawak besut. Hah? Lok bangunan mak gaya. Lok. Adi nduk. Ci bani undang. Ci bani undang liak. Ya, ya. Au. Kamu aja. Au. Ini kena, Ci. Bani, Ci. Wéh, wéh. Engkén. Aku liak ramah, jani ya sesep kan boleh. Wah. Bahaya, Ci. Tapi cang yakin. Cang yakin. Yén yo ngundang liak, onyang liak cungih tego. Iya. Nyonya, nyonya, nyonya. Eh, di teko liak Keramas mai, tapi sesep ci boleh sing merasa. Ada itu. Bungut ci kejo, ah. Itu, nah. Cara cici ngemah ya, bungut ya. Iya. Di peten kan, men. Celek, celek, celek. Mau lagi mau bunyi. Engkén. Mau lagi mau bunyi. Apa engkén? Bumi Keramas. Engkén. Bumi paling serem. Serem engkén? Ih, bumi paling wayah, né. Wayah engkén? Jalan ngajan. Oh, pertigaan lo, lu pertigaan. Yén empat, papat ya. Sing masih cuma ngomong né. Nanang ini mah. Cuma? Nah, iyalah, nanang ini ngomong. Jangan matakon bener-bener. Apa ngomong? Iya, jalan, oh, ané jalan ngajan, oi. Oh, pertigaan kan mula jalan ngangin sih, ngajan sih, ngaung sih. Oh, yang ngajan sih ke dijauh. Ke dijauh, ke di Bono. Sih. Iya. Oh, ané ini, oh, ané jalan-jalan bengang tuh. Oh, di jalan aspal tuh. Maksudnya jalan apa? Ini maksudnya. Ané jalan bengang. Wéh, sing ada jalan melakar ban benang, ya aspal tuh. Aspal. Jalan-jalannya mek, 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 mek. Ubat-ubatan, pintu malah mau ubatan. Sing. Oh, nyo. Liu mek, mek. Oh, bengang. Oh, bengang. Apa masalahnya tuh? Apa makan itu? Nah, iya. Iya. Apa orang itu marah? Oh, jalan bat-bat itu. Di bengang. Oh, di bengang tuh. Nah, apa masalahnya itu? Nyan. Engkén? Mémé cang orang. Oh, mémé cing orang. Oh. Engkén pada mémé cing? Mamang. Gitu sih. Mamang. Oh. Itu mémé cing misal? Sing bungut kan. Oh. Oh, gitu. Mamang. Nang ngijal, ngijal nih, Mang. Oh, saja. Ngijal, Mek. Nah, itu ngijal, Mang. Ini Keramas, Mek. Oh, Keramas, Mek. Keramas. Keramas. Di Keramas, Mek. Nah, itu ngijal, Mang, oh. Saja. Oh, Mek. Oh. Melangin. Engkén? Aku kajan per iya, aku nak kongos, kongos serem sajan pokoknya. Serem sajan. Serem sajan kongos itu pokoknya. Woi, men udah kan jadi nih, Mek. Oh. Kamu yang ngijal, oh. Oh. Nah, sini, oh. Oh, nah, nah. Iya. Serem nih, jauh. Di itu serem nih. Cang kan ngantos apa? Kan serem. Bukan tekan. Nah, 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 nah. Oh, berarti serem di. Sing. Yang lah kok munyi kan gitu. Tunggu, An. Oh. Mang, Mang. Ipar ija angané i Keramas, jajané uang melang yang mentas itu nah. Melang yang mentas itu. Unak kongos paling wayah. Paling wayah. Kongos paling serem itu. Oh. Melang yang ada apa-apa. Apa ada? Apa-apa. Coba apa ada? Apa ya? Apa? Apa? Apa maksud itu? Apa ya? Apa? Apa-apa. Apa maksud itu? Nah, méméknya ngomong itu, oh. Engkén? Mana itu, Keramas, nak melang nak ajan-ajan per iya, oh, nak serem. Melang yang, oh, apa-apa. Coba apa ada? Apa ya? Apa? Apa-apa. Nemu kéweh. Oh, berarti kenapa ya sing orina sosok nih kéngkén? Saja. Karena méméné sayang ya, yo. Oh. Yang kan ditepuk bisa buka ci di jalan. Oh. Aduh, cang pesan kok masih ke dadong, cang. Oh, udah dong, Ci. Lir, cing, cing, ngigel. Kal ke Keramas, ngigel dong. Oh, ke Keramas. Jolas, melang. Dija ngigel di pura apa dija? Di pempat nih, di Catus Pat. Di pempat, yang bunyi pempat. Pempat, pempat. Nak pempat tuh bahasa Bali, perempatan tuh bahasa Indonesia, Indonesia. Bacot. Oh, enggak, enggak, enggak. Di perempat nih dong. Oh. Melangnya ditu. Iya. Kanti cing ada orang ayah di perempatan nih. Keramas tuh. Dedon perencang nih, nak soléh. Soléh. Langsung orang kena dong, apa kita jenengnya dong? Ada jelema lantang, ngomong lantang. Soléh. Ada jelema mabungut bekecot, soléh. Kalau rencang itu di perempatan soléh. Soléh, soléh. Yang kasih yang bontop lah, yang pengen boleh. Apa nih? Bungutnya lagi. Sing, nak kalau rencang di perempatan soléh, soléh. Ada jelema tegak. Mabaong lantang. Soléh. Ada jelema mabungut bekecot. Soléh. Sudah. Bungutnya lagi ya? Sing. Biasa tak pas lima ye, pas orang bekecot, oh, iya, bungutnya lagi ya. Aden kan ida dané pas penasaran contoh nyatanya, nélah. Ini masih gitu. Masalah, maro lah, masan suruh mau karyo, cing, oyo, oyo. Oyo, masan suruh mau karyo, naik. Gaya aja sih kan, balik, nah. Jero mangku, dublongnya sing bani ngunang. Nunduk, oh, nunduk, oh. Ada duduk, cing, naik. Ada duduk, yo. Nunduk. Ih, dong awak, ih, dong awak gumi Keramas, nyén sing nawang gumi Keramas. Ya, nawang gumi Keramas. Cing, Dot ngomong ajak liak né. Ngundang liak. Ngundang liak, mau pengamah buat ya. Eh, yén ci kanti ngundang liak, ci harus bisa berkomunikasi ngajak dengan liak malu. Paling sing ci harus nawang kéngkén bahasa liak. Liak, eh. Dasarné ci harus bisa ngigerang. No, bisa ngigerang, no. Eh. Yé. Eh. Ayo, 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 ayo. Cina doni. Eh, oh, itu ebo, eh, rakyat. Mana, mana? Memang jadi berak selom jelek gitu kan. Main, weh, eh, main, main. Nah, coba dong, bisa, bisa, bisa. Sing ada oli, sing ada oli. Sing ada oli. Udah, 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 udah. Sing ada oli. Cak lamet kan bunyinya. Apa? Ceng! Eh, eh. Udah, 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 udah. Oleh, oleh, oleh apa nih? Oleh, oleh. Ini suruh nggak nang banci oleh, oleh. Si U nya bunyinya. Oh, toleh. Oh, ada ngerti sih. Oh. Toleh, toleh. Ah. Bapak, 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 bapak. Eh, awak dadi rando né nyemak gaé bah, Bin. Do, Bin, bah. Nak sing mesti watang. Maksudnya kan? Ci. Bapak, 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 bapak. Eh, nak sing mesti watang, adi bah dia. Amat kan bunyi. Mula nak sing, nah, malah lagi, nah, bunyi kan, eh. Nah. Nah, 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 cang, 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 cang. Engkén, engkén. Oh, bah, bah, bah. Nih, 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 bah, bah. Oh, sensor, sensor, sensor. Sing. Abah, abah, kata dia, bah, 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 bah. Siapa si paling? Oh, ya. Ah. Nah, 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 nah. Onen, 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 onen. Lumayan. Apa tuh, Bin? Apa lagi tuh? Rep, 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 rep. Apa, rep, rep, rep? Nih, rep, rep, nih, oh, nih. Kerap, oh, kerap, kerap. Ngomong terus aja. Eh, eh, eh. Enggak. Nyonyo, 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 nyonyo. Adi nyonyo, nyonyo apa? Nih, nyang, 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 nyang. Nyonyo, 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 nyonyo. Cocok, kata nyonyo, nyonyo. Eh, enggak, jadi, enggak, enggak. Enggak. Cocok. Iya. Iya. Sekarang dia bisa. Ah, Sapril yang aja, Sapril, Sapril. Ya, huruf C. Hah? Oh. Apa, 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 nanti? Apa dia nyonyo? Wih. Weh! Eh, apa yang sedang ngobrol? Si Ija, si Kaya nih. Sorry, sorry, Bu. Bos, Bu, eh, bos, apa bualan gitu? Jok, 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 gede nyoy. Sorry, sorry, Bu. Saya ada, ada. Iya, ada, sekarang tidur aja. Oh, nah, ini dobrak. Jadi, Pak, nong, nong, nong. Nong. Sing ketor kamar bojog kan. Paling di belakang Ranggi nih. Mageram cah. Oh, kan lampu merah. Wah, wah, wah. Adi munyin kelirik teko dia. Adi kelirik teko dia. Saya nggak tahu munyinya, weh. Mageram, Mang, mageram, Mang. Mageram, Mang. Nah, berjalan jadi. Adi misi nyemak jek rangda ngoyong. Mau munyi rangda jadi. Orang, oh. Aja apa orang? Manusia! Hah? Adi, ah! Kuat kencang! Manusia! Manusia! Nah, kawa, kawa ulah-ulah kan. Bas sing ada pemunut, ji. Manusia! Manusia! Jaya tek yang durga temedan merawan dening setra gandamayu. Ini bahasa Elangkang, oh, bojo. Bawa-bawa nang lamat but nang untuk but, you know. Ini saja buatnya bawa si bak kene, bener. Ulah, ulah. Manusia! Manusia! Jaya teki. Eh, eh. Ija rangda meceki, ji awak. Rangda meceki. Ayo, kalau munyinya mana? Jaya teki. Oh, ya. Ya, eh. Ah. Yang durga temedon. Mari wontening setra gandamayu. Mayu. Eh. Adi yang pelihara sih. Nak nyén, nak iya angon mecano, nak nyén sing iya angon mecano, nak ana sing iya angon mecano, angon mecano. Adi mecano. Cak nak ngaji, encing nyén nawang nyén. Ijo, yo, nak nyén ngaji, nyén. Ijo, oh, lihat. duit ke cang. Nyén nyawang nyak ketap, mundut duit, nyén cara ci. Nyonya, nyonya, kita ci duit ada. Nah, itu. Makanya cén sing dadi pelajar nak melajah, cén. Nak melajah, biar mendasar ban sing bisa, ya beselag ban melajah, pasti ke bisa. Pasti. Bibih ci kejoannya namanya ngelantang. Ngelantang, nyén. Oh, nanti langsung, oh. Oh. Buat mémék, oh. Oh, mémék ci apa, oh? Sing. Apa? Buat mémék, buat mémék. Apa mémék? Oh, mémék ci apa, oh? Sing, mémék, oh, ya, bawa lah, buat lagi, wek, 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 wek. Terus sing bébék ada nih. Hah? Kokoang. Jadi kéné carané. Ini carané. Yo, kan nyamat-nyamat, apa. Nyamat-nyamat liak. Ah. Ci nawang ci gumi Grubug jani dini. Dini di Kediri Raja. Oh. Awi. Di banjar yang Grubug ni. Apa? Di banjar yang. Nyamat ni. Apa? Siap. Siap. Siap tau. Jadi lan raga waspada, lan raga. Oh, jago, jago. Saja. Raga ada di banjar ini, di banjar di. Saja. Oh, iya, ibu. Serius sama kayak gitu. Ada, ada. Si ojoknya orang, meh, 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 gitu kan. Nah. Bagi tugas ini, raga nu ajak telu ke, kéngkén cara pasang beliau nyambung mati. Saja. Jago-jago. Apa jadi pok asal sing jelema tik-tik dah sini. Nah, betul. Oh. Asal, Pan? Engkén? Cuma dulu situ. Oh, kemo. Jangan kemo. Oh. Ci di bagian belakang. Oh. Oh, tahu. Oh, asal tepuk, lén ke jero, antam dah sini. Antam. Asal ci kuang bibih, bibih naga, tetap ini. Oke. Aman, man? Aman. Ini Pak, nong, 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 nong. Si nong, nong. Siap, Bang, bungut. Aman, Nang? Ini aman sementara. Ini aman, sama? Ada punyan gedang, Bang. Engkén. Nih, ada punyan gedang. Hei, hei, hei. Jit sangsot, sama bungut. Anjir, anjir. Menjaga-jaga keliling, ada itu, Suryo. Anjir. Ini kéné jalan dedari besu. Kéné dedari onyang kéné. Ini sing dedari nih. Apa? Dedari. Oh, cidi megagasan ya? Hah? Ada megagasan? Ini. Oh. Oh, cidi dia itu sama? Ya, oh, sesak kalau. Ini nyemploknya ini ya. Oh, cidi dia itu sing. Ada lawak, Ci. Ada lawak, Ci, dua. Oh. Oh. Oh, tuh. Mawayah nyawan. Hah? Bahaya. Mau bahaya. Oh, bahaya. Ci, udah sama bunga tuh. Wan. Engkén. Biar, mi, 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 mi. Oke, oke. Ikan hak orang. Engkén. Engkén, Bang. Mang. Yén yé ati nuyuk nepuk ati gumi Grubug. Nah, jejeh. Udah jejeh. Au. Adi gitu. Ini mantra, au. Oh, bang mantra, Ci. Bang mantra, cang. Wah, sekan, cang. Au, angsing, Ci, wah, bang, au. Oh, pasti bang, au. Tinggal cang oto kak ya balian bidang. Balian, au. Oh, nah, nah, nah. Kita mat kona, kita mat kona. Kita mat. Anang ke muka. Ke muka. Kengken, Bang, kita mat ke muka. Jangan sadar lagi. Apa kalian? Bo, bo, bo. Bo. Mati, mati, sana, mati, sana. Ah, bibir barang cungi. Aing. Pusing. Ada lepas. Hembuskan. Sucap lan, bo. Ije. Teman Thailand tuh. Lihat saya ngerti. Cuma lengah sucap lan, bo. Mantra sing kita mati raga biasa. Jadi gini carane. Janak, anak, janak nyarangnya. Oh, nyarangnya. Oh. Parut yang nguyuk itu. Ada apa? Apa-apa. Ada nih soleh-soleh. Mang, mang. En. Jadi lan alih tuh. Bagi tugas. Bagi tugas. Iya, marah mau bagi kan sini, Bu. Ah. Lan bareng-bareng. Ah, lan bareng-bareng. Ada jasane, ada nih soleh-soleh. Soleh. Cek rebut asli. Soleh-soleh ini apa ya, Lan? Bungut pakai cor. Aja menang ini, Lan. Oh, udah, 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 udah. Tadi didian mau goyang-goyang, ya? Oh, punyan apa nih? Oh, punyan jeput. Beh, yang lagi ngandung sosis ngawang ini. Sama cicing di sini. Ngawang, Bang. Adi sosis mau bungut tuh, Ci. Ijo ada sosis mau bungut, sosis. Oh. Coba tahu yang meneng-meneng. Oh, buah gedang. Ayo, awak cuma nyonya. Lebih dulu, lebih dulu. Wah, jod, jod. Iya. Benyah je bungut, no. Bungut masih benyah, kata sih. Cek. Hei, ye. Apa nih? Ye. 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 Belum, ye, woi. Aja belum, belum. Celuluk, belum. Oh, ternyata neneng jejeh bayu, dong. Né ba ngelah gaé ngusak-asik jagat Kediri. Kediri. Udah kéné carané. Ai, sok imut aja misi nyekep bungut jejak alasnya. Bahaya, eh. Di bungut ya giginé rénggah jejak amah batis ya. Wéh! Hey, you in the kamio, kamio. Apa kamio, kamio? Mai, mai, mai. Bahasa aja sekarang. Eh, you, op, op. Apa op, op? Op. Boyo, boyo. Stop! Boyo. Op, op, bungut sih. And you, you speak zero, ya? Apa dia nih? Omong kosong. Boleh aja ngomong. Hei! Nyén iba ngorin mai? Saja. Uling dija tekan iba né? Apa tetujon iba teka mai? Uling dija ngoto jelema né? Adi ci nak manyonyo no. Ngomong, eh. Apa orang cang? Adi apa orang cang, Din? Ya ngelah bungut linggah ngomong sing bisa to. Nawan cik pasih. Oh, eh, mama. Dia nak cang aja dia. Nak nyanyi orang mai. Apa tujuan dia mai? Saja. Mulih ni mani jani, yang sing nyak mulih, nah, cang mulih. Nggih. Sing cang ci mulih nang omah ini. Cang nak ngelawan dia maksudnya. Jangan kau lagi mulih. Eh, yén kéné unduk. Si Mas Makelo. Sing dadi ajak motor tik-tik resmi. Mas Makelo. Eh, nyén ja nyi nah, nyén ja iba nah. Waké nak sing dadi ngamatiang utus. Nah. Tapi ngemplang dadi. Ngemplang dadi. Bener ni mesin. Ora malu, beli ja tekan iba né. Nyén orang mai. Oh, ternyata né sisian-sisian Walu Nating Dirah. Nah, yén ba Walu Nating Dirah mai, do né kéné-kéné orang ngomong mai. Cuma apa pot? Memang ya. Ada emosinya lo, ini kayak emosinya. Ayo, mai, ini. Yang enak, anu, yang enak. Wéh, do né kéné-kéné orang mai Walu Nata, né paling sakti, nyén itu sakti di jagat Dirah. Bila perlu Walu Nata keluar mai. Nih. Yang kéné-kéné bocor cara wana kéné. Eh, boyong manuk dia, kawan. Iya. Aku berita baru. Apa tuh? Aku baik lima jengok. Eh, oh, abang boleh langsung. Adi raga né tuyuh cin dia, adi nah. Wéh, yén sing dot macet mulih. Ayo. Yén ngoyong nyén itu mekluk titik cenas sih. Mulih apa sih? Waduh, bakul cacat. Mulih apa sih? Ija lah laku mai, kemol kan mulih. Aja udah berita dulu. Cang orang ada dia mulih, no. Iya, nampak alam asal ngawan jalan mulih ya. Main aja, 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 main, main, main. Ah, tuh, mau nenek, nenek, nenek. Ah, tuh, mau mulih, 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 mulih. Oh, pinjem, main. Ah, cek. Ah, oh. Nak dadi oné sebenarnya. Dah, uyang-uyangnya dulu terus. Aduh. Jadi, pasti ya, kasih lanang kita sekarang kepatihan jadi. Nah. Sak nanau, Din. Yén ning itu. Oh, yo, weh, rumah harjo aja ngomong gitu, main. Sekarang wayu, eh. Langsung ngelirung yang mau mati. Nah, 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 nah. Oh, nih, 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 op, op, op. Nih, bekarang kepatihan itu. Atur sih, Mas. Hah? Motor. Ya, Kak. Au. Eh, wéh. Celau. Celau ngopi sagan tah medeh moci. Hah? Sekan ni motor dané Gusti Patih Tabeng Wijang Jagat Kediri to. Aja, Mi. Siang Dewi. Ayo, minum. Ayo, minum. Yang, yang, iya, gua, gua. Kembali yang mau berjerit sih. Oh. Cen. Oh, yang songket yang berjerit. Oh, oh, cepat, cepat, ya. Oh, memang. Yén alih sih kamu. Oh, tak minta nak main, oh. Iya, oh, nak main, ya. Alih sih muka, muka mau matakuan, ya. Apa? Eh, eh, gitu. Woi, nak main, ya. Oh. Masuk aja, Mas. Nah, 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 nah. Oh, mending anjek ya, oh. No, anyam ya, no. Oh, injak-injak ini, no. Yén mati lampu gigi ini kan kena. Nah, nah, nah. Mamit han minukro iyang ratu, ratu Kusma ibu ngentut kan. Wéh! Eh, matur sing adi kita sekali mau matur. Sing ngawang-ngawang. Mami hanyunugra titiang Ratu, Ratu Gusti Patih, titiang para sareng titiang sampun siaga mangkin Gusti Patih. Durus, durus Gusti Patih medal. Mami, mami. Eh, tapi bocah. Hah? Nanti, nanti, nanti. Bawanya masa aja. Warnane. Oh, sudah lah. Bin, bin, bin. Bin, cuma suang mantra gitu. Inggih durus, durus, medal Gusti, titiang sayaga. Yen nungalaken Sang Hyang Ketu. Yo, teka, teking Sang Hyang Laut. Yo, Windu Sitra Yadnya. Weri pangkajan ira. Rakaryan netas karuk magun. Ya tetanan leka. Pamukyaning patih sangga patih. Mareh wonten ing Kadiri Raja. Reparayan ida jatuh saba. Iya lila-lila kelawan sirang cerakan dina. Inggih durus, durus medal Gusti. Hei! Ya! Wah! Manging apa kita? Hei! Ya, ya. Ayununaning parian, ayununaning parian. Hei! Titiang sayaga, sayaga Gusti. Maju! Kaya lima. Warius kumawas iya tuli kelamat. Kaya lima. Dadi kanu katu. Inggih. Yukti mabener ceraka siaga umegil kayuman. Ih, dong saget parak dini bojak telu betangkil, cek sing tawang gitu. Titiang, titiang. Ya. Ya. Ya, Jun. Ngengok, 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 ngengok. Asmara. Asmara. Hei, ya. Tolong, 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 tolong. Wibawa, seperti medal mangkin. Sabinawa katon ri tekat. Ini, Man. Kéngkén. Aé, mawibawa nganaké. Bener. Ané nglanang mawibawa cara satuan Cimara itu. Yén aniwang yangé ia nak nyingak macam itu. Ya. Uling i ilung itu. Apapun sira angrangsuk gati karang gegelung keklopingan. Oh, gelung dané gelung keklopingan. Énten. Mangkana juga petitis muang aglunda mungkur. Petitis aglunda mungkur. Mungkur, Wan. Diwaking yatu dening sawa manik. Wéh. Mirah manik mayu. Yatu luir nian kunang-kunang sayuda. Kanang. Dan cara kunang-kunang yang kuning. Ah. Biar, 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 biar. Hei! Ya. Yayan toning mengkene para bawan ulun kayu mangki. Iya. Anu menawa katon ri tekata, semawih lawan sirang tas kala manut. Iya. Ada ning kita nyamin pada tuh. Yén buat kawibawan anggan dané Gusti Patih. Iya. Gedé. Jaja kanti nglangkungin nyai hentén sida antuk. Tan wénten sida nyai hentén. Tan kanda semawih katon ri tekata. Betul. Mangké wah adat kita amet akena maluh wonten ing Sabda Petala. Oh, sing Sabda Petala, Plir. Apa sangane Sabda Petala? Tan penah sakadi Sang Hyang Ananta Boga nyalantaka. Lho, niat Sang Hyang Ananta Boga. Inggih patut. Oh. Aning Sabda Loka. Nah, Sabda Loka, caranya yang biasanya tuh. Sabda Loka. Au. Samalin tuh, no. Sabda Petala Ananta Boga. Au, Sabda. Loka berdua dong asli. Au. Betul ya nih. Nih, sing awalnya. Apa? Sabda Loka. Sabda Loka. Sabda ini. Sing. Oh, kamu. Yén cara cai ngok. Ya. Kena mirip benci kalian. Banyak yang ngarah, ya, saat di bawah, si pakai wau, ring Sabda Loka. Ah. Yang nak ngarah belok, yang kuning napi, ring hijau apa? Sabda Loka, oh. Sabda Loka. Ini ring hijau, oh. Dauh peken PJ yang alih. Oh, berarti samping salah itu, nih. Jangan aluh petakon, cit, icut, omon. Betul, anak boleh menikah soalnya. Apa niat lingkat di kanang sastra? Nih. Bukan ring sastra, eh. Nih. Mapan tandang len sang anggaran semua situ yang nomor ring Sabda Loka. Apa sih, nah? Pinaku pamukyaning parwata dewata nawa sanga. Yo, saja paro cainget. Dewata nawa sanga. Tangan dane Gusti Patih. Pinaka pamukya, pinaka tundung, pinaka munjuk. Sira Hyang Guru Reka. Oh, Sang Hyang Guru Reka. Yo, iya. Ya. Hei. Lamakane tan menawa yang mengganti di kanan. Nah, inggih. Dan kesuwen. Wah, sigero, sigero, inggih, inggih, sigero. Biasa ya, biasa ya. Wah, ayo nunaning pariat, ayo nunaning pariat. Dong kapan ya, ya. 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 Hei. Hei. Loh, sigero, sigero, sigero. Ayo, ayo, ayo. Loh, uli lumampak silantas kalumang. Sairing, kita, sairing. Ya, aja dali, aja baru wonten ing sabu kaya mati. Nggih. Nggih. Oh, tuh. Wah, ya. Hei. Iya, ajeduk, ajeduk, ajeduk. Masuk, Burando. Iya, aduh, Semawa. Duran Semawa. Ya, tiga. Kakang, Mang. Ayo, dulu ada berada. Lah, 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 lah. Ya. Hei. Oh. Ya, cai kalian, kalian. Tiga. Salah injaknya apa nih? Ngomong, ngomong, bener-bener, ngomong, bener-bener. Lah, mesti mau kembali lagi. Ya, ya, menyak, aku semarah, aku, aku, undang, nyalak marah aku. Weh, jangan jual marah, tau. Oh, enggak, anu, iyo, jangan, jangan, ya. Fuck you. Weh, sing dadi. Dan apa biasa yén raga dadi parakan harus petén lagi patih. Oh, ngantem. Uling sepetén wadon cai memekul di karang kepatihan. Nyén ané mebak bungut. Weh, ayo nih, boy. Anjir. Nyén ané mebak bungut di lemah. Sabar, sabar. Ampun itu, setruk mana. Nih. Oh, enggak. Mang, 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 dudun, Mang, dudun, Mang, dudun, Mang. Bang, itu malu kamu. Dama gembala kita, dama gembala. Gaji. Oh, memang. Dama gembala. Hei, ya, kan, nyung, kan, langsung namanya. No. Tanya aja, Wak, itu. Weh, aduh, Wak. Mesti pakai nih, tawar aja, Wak. Si mengengke mah. Yang eo. Ini bos ini. Kengken je perintah bos harus di. Ini, ini. Awang-awang, yen ci. Hah? Terus itu. Wah, galak, naik. Iya, jedok, jedok, jedok. Sama, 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 sama. Adi. Duran doh. Aja doh. Sing dingeh baru liwat gitu mau. Sap, sap, yang, sap, yang tu. Aduh, artiné do cai do. Menjawab, ya. Yén ci mesaut bedik kowe. Bedik, ya, kowe. Bedik. Bedik, ya. Duran. Duh, lah. Jadi, ya, ya, sorry. Gimana? Oke. Aja do. Duran. Duh. Gimana? Oke. Iya, aja do, aja do, aja do, aja do, aja do, aja do. Lanjut, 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 lanjut. Kena step tu, non. Iya, ayo, semau. Duran semau. Iya, tinggung, tinggung, tinggung. Omang, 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 omang. Ayo, Mang. Ayo, Mang, Omang. Apa, Mang? Kakang, Mang. Akang, Mang, Akang, Mang, Akang, Mang. Durik. Nih. Yén sing kanti benah seman gajih ci pinjem. Aja do. Aduh. Slow. Ora mau. Ya, tiga, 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 tiga. Aman, aman, aman. Aja belum. Ora belum. Tiga. Aman. Hei. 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 Wak, ya? Wak, ya? Tadi mesti wak, ya, dia. Ya, tuh. Ya. Nih. Entar. Nih. Kori. Duri. Oh. Sayaga, sayaga, sayaga. Enak pada lungguh. Mapan apian sira Tuhan. Himalaya diraga nulas lawan silang cerang. Bener, titiang Gusti Patih. Agung cerakan kumakeruang kelini. Nah, Paman, tidak perlu nyén, Paman. Titiang, titiang Gusti Patih. Bina yan linasa nasu. Indik napi sané tios kekayané? Apian nalan gati ulun kaya mangkin. Oh. Kados matiosan kayuné mangkin napi sané mawinan? Mapan tembé kita dana gatra. Oh. Tembé. Ini Paman mai ada Oh, kalau nying umegil kaya mangkin. Nah, biasanya sing taén Paman mai ke Karang Kepada, jadi ini tumben jo keson Paman teka mai. Menawa kanu ya tukang sawi jo kayu. Nah. Menawa kanu ya. Wiréh men ada wicara ditu, ada apa, ada apa. Jadi orang. Gusti Lah, enak pada matur. Sinampurang titiang laib labuh. Pang sida pesan dugi tangkil ring ajeng angan dané Gusti Ratu. Wénten sané dahat mabuat. Jagi atur ngayang titiang indik kawéntenan jagat niki ring Kediri, Gusti. Rika kanan gatine kanan Kediri. Patut. Apa menawa kanu yang bukan Waduh, Gusti. Akéh panjaké pisagan titiang nyaman titiang ngemasin padem, Gusti. Wau titiang polih majaga-jaga maseselah ring wewidangan panepi siring jagat Kediri, sareng I Mang Éok sareng Juan. Mamanggihin celuluk titiang, Gusti. Ipun orang, ipun utusan saking Walunating Mirah. Niku nyaki ingkang tu. Oh, ya tu. Kayu kayen saturan sirang satu. Nggih. Menawa tan singsal dening ulun angrego sing pelih mirip kuping ban mending. Tan tu jati imbas nang ajak nyaman-nyaman dia ajak ibu. Nggih, patut. Yang tu. Saja buku kita wah. Nggih. Tiang tu kapan dia nguluk-nguluk. Yén tan jati napi alih tiang mriki? Yén tiang muang menangan ring kramat pun sirah das karimangun. Wariwa sangrenga saturan sirang cakra. Ih. Menapi niki? Ada semalih ocam nika. Mangkin jeg sebet wau nak kena, mangkin aku jeg sebet aku mangkin. Wonten sida manut kayu kayen tetenger sirang tas karmeng. Oh, manut sekadi ya jane feeling. Feeling ya, sekadi. Wis kawinang sulakena yata gati di kanang penglapan. Oh. Wis uyahipun i. Dadi sayan-sayan darat yata baru di kadi raja kayu mah. Dong nika sané ngranang, uliang Ratna Mangali nika. Déwa Ratu. Ni mbok kéweh, kéweh. Harus kéweh nika. Kéngkén sing kéweh. Penyah bumi cara jani. Nggih. Cara satuan Cimara. Nggih. Makuéh sakuéh king buta budi rencang sira walunata palakta mangkin. Patut, patut pisan. Pastika mérang ritual sira Naranata. Mérang ritual sira I Walunating Dirah. Oh, jengahipun ngranang puniki. Nyén nak sing jengah, nyén nak sing jengah. Cai ngelah anak luwung umah. Inggih. Suba suakal. Alih suba déwasa, undangé suba majalan, tatap tutup, tanpa sangkan, jog wong anu penglamar. Jaya Iwa Ratu. Kénten. Oh, napi mangkin, Gusti? I Madri mengelah ékan-ékan. Inggih, mirib tiang, tiang tan uning masih tiang. Tugasé malu. Nggih. I Madri paling simalu matur lawan sira Naranata, lamakané sida angamet sira Diah Ratna Mangali pinaka dampati mara wonten ing Kadiri. Dumun Rakryan Patih Madri sané matur ring Ida Sang Prabu mangda ngambil Ratna Mangali. Ya paling santet, ya paling dibuka negak tugas baru. Déwa Ratu. Mangkin jani ningeh lantas maprimit I Panjak. Wéh, jeg simalu masih Madri, melaib tangkil ka puri, kénkén ja carané. Sira murdaning jagat lamakané sira angwalikaken sira I Diah Ratna Mangali. Wah, Rakryan Patih Madri niki madué ékan-ékané. Nih. Apa I Madri dot kapining Diah Ratna Mangali, apa ya dot nadi nata dini Madri? Nika sampun sané nénten titiang, Gusti. Alihkan lantas bumi cara jani. Nggih. Kadén nak saja ya I Madri kanyidang maragat ané madan wicara tatap tutup sing. Tatap tutup sing, Mas. Hana prapta yang gati dikanang sewala patra lawan sira Taskara Mamuda. Wénten sewala patra rauh mriki. Ah, surat. Ané narus sindeng mara wonten ing Kadiri Raja. Lamakané sida sirang Taskara Mamuda. Balik lumujug ya kemara wonten ing Tirah Diraja. Oh. Artinya palungguhané Gusti Patih sida mrika ka jagat Dirah. Jani pang Taskara Maguna kuné mangun. Oke. Né boké wah. Yén ada gaéné berat-berat Taskara Maguna semalu. Nggih. Masa nak ngedum bansos, masa nak ngedum proyek Taskara Maguna sing teduk. Ibu. Nak ini Dulu. Nggih. Yo, yo, teki sirang Taskara Maguna napa jeri. Nggih. Patut. Patut. Bilih, bilih, kayu kayen mangkin. Pejah juga yang tu sirang mati. Kaon kasur ring payudan. Wenang ya iya teki Taskara Maguna. Oh, ngwala sanget li pejah sirang mati. Oh. Padem dané Gusti Patih wenang. Ya. Gusti Patih Taskara Maguna. Ah, belok. Yén pejalané beneh kelawan pelih nak mbok kena wan Taskara Maguna. Sampun uning. Kéwala. Kemawon. Sabda pandita ratu tinelar tegap ing ulun. Nah, tugas sané kapica antuk Ida Sang Prabu nika sané sungsung. Titah sang murdaning jagat wenang ya iya teki ing ulun satinut. Patut. Betawang pejalané pelih milu masih milu kengelon. Mun punapi angen? Kayu kayang rilampah sirang Kumbakarna. Nah, nulat sapamargan Ida si Kumbakarna. Pejoh yang kemau dari lana. Perang tanding lawan sira Sang Rama. Kaon ring payudan lawan Ida Betara Rama. Nanging Cuman? Pejah sirang Kumbakarna. Natan abéla lawan sira Rahwana. Nah, kéwala matén ya I Kumbakarna sing mélani I Rahwana. Oh, pitindih yatu kelawan gati dikanak suwun negara. Nah, mati ulian nindihin jagat, nindihin tanah pelekaran. Benangan jani dong itu benah kelawan yang beli. Aduh. Tos ning kasinatrio mahutama. Nah, nika sampun Gusti. Cin wacakan satrio. Nah, né cin niki sekan satrio. Apakah kulit napi-napi dekat Satrio Wirapuja di luar tegap dulu. Nah, Satrio Wirapuja napi sané wasta kénten? Bo kadung lekat kasinanggeh pinaka warih satrio. Patut. Kénkén patut né. Pang sing nitik tangkah bisa cang warih satrio, cang warih kéné, cang warih kéto. Oh. Kéwala benahan alikan gumi cara jani kija laku. Nah. Saja kal bani mélani gumi, saja kal bani ketuan angkian ulih payah. Pang sing pocol magelah satrio. Ya. Hei. Nah. Nggih. Mangkana juga sirang Taskara Maguna. Bilih-bilih kano yatu gati di kanang carma satuang kulit patih. Nggih, nggih. Misadia pinaka pakeban satu. Oh, yén ba mélaning jagat, dané Gusti Patih kulitné sayaga dadi pakebat caru dini. Do, té nyatuang angkihan. Nggih. Yén ba pegat angkihan kadung telulangin patih ki misadia. Oké, Cak. Oh, itu elak patih yang Iya, nah, mélaning jagat. Oh, mara batas kulit. Nggih. Yén satuang ya to gati di kanang galih. Oh, tulangé. Pinaka saka ikang buana misadia. Oh, anggon nyek-nyek jagat, anggon sakan bumi. Buana. Dija bilih kalada unduk, langit kelawan tanah jatuh, né tulang patih anggon saka. Mindan ja kalah kasor dané Gusti Patih. Ya. Tulang patih kal ngatepang, ngatepang langit kelawan tanah. Satuang lantas getih patih dadi. Getih apa napi? Pang mula seken saja bani ngraosang déwék getih satria. Punapi nika? Wah, ya to gati di kanang patih. Pinaka luahing danu. Oh, kéngkén cara iya, iya, iya danu, eh. Nah. Iya, danu membah anros ya to baru dari samudra. Nah, membah tadi teked ditu di segara. Pang saja sida tunggal segara kelawan gunung, nyegara gunung ya to kasinata. Oh, sangkaning getih dané Gusti Patih sida nunggalang segara kelawan gunung. Matangian kerta ya to gati di kanang pada belum. Nah, awinang rahayu jagat. Ah, né mara ja. Pang sing liu nyatua. Hei. Pas kalau natan mapilih ya kepunang déwasa. Sing kemilih-milih déwasa, dija ja pidan ja. Lah, sadina né mangkin juga. Nggih. Lu mau joget apa orang dia? Ah, dia aja. Sudah, sudah. Barang, barang, gitu. Jadi emosi dia. Tahu. Berapa ini? Terus tinggal kemarin ini. Apa ada? Nih, ya. Mengo pengen oro yatut naga sapisan. Oh, mengo lapang beno masa ekran ini. Pola berdua dengan sang ajak yang diroh dengan ya. Woi, ini muka omah ini. Walau dia. Hei, malu nak dia, woi. Mapan ning ulun wos prapta kadengan cak Wismanta. Nek patih tas arep kula ya ibu patih ini. Oh, di kono pakai juga. Saya kerja. Panu maya galah lah. Megalah adane jani ni lah. Pada tembung kena ya gati di kadang kau saya. Dia. Alon-alon Gusti. Oh, dia. Alon-alon Gusti. Alon-alon Gusti. Hari pun idup, monto tik-tik tangkahne ban muncuk keris. Wah, keras mekilap itu. Banyak sampai labung aja kan. Iya, dong tumben jani ada jelema bani mai ke umah wakene. Saha celapat-celapat ini. Bulu kesatria baik itu. gelar ksatria, né orang déwa raga déwa ksatria. Eh, apa orang iwak tu, ah? Hah? Kéné swadarmaning satria mangkana. Oh, nyenguk dusta ri lampah sirang Taskara Maguna mangkana. Déwa ngorang pelih pajalan wakéné jani kéto. Iya, iya, ning ulun dusta. Yan kita kakak dia kenapa? Yén dadi Gusti Patih dusta, men déwa kéngkén. Kita kawarahang pinaka ratu manawi ing Kadiri. Oh. Déwa dadi ratu dini di jagat Dirah. Kang kadiang punapa sayogiané sang angabakaken gati nikanang Naranata. Men kéngkén sujatiné pamekas benehné, né déwa dadi ratu dini di jagaté. Bilih-bilih angabakaken gati nikanang sastra. Déwa dua ring daging sastra. Anyiwi panugrahan sira Hyang Betari. Nyungsung panugrahan Ida Hyang Betari. Oh, riwus polih panugrahan, kita tan surut-surut angawé guru karo ya tomor dari buana dong panugrahan Betari yang mon serata. Nah, di subané maan panugrahan dong dongan wong gumi. Yén kéné diundung nggih. Nggih. Modangian cemer ya to gati nikanang panugrahan sira Betari. Eh, déwa nyemer-nyemerang letang-letang panugrahan Ida Betari. Gurunmu kapetaka tentu. Oh, tuh. Eh, tas kalau dulu ini, woi. Iya, jeg lamis bibih déwa ngraos, kéngkén cara bibih luwa. Nebok tangkah Walunata, ritatkala Walunata bubuk. Itu tuh apa? Naceng rat kita berdesang saru dengan Naceng itu dengan saru. Mirip déwa sing nawang. Riwus aku olih nugrahan sira, Hyang, Hyang Déwi Durga. Oh, tiang nak mampu nugrahan Hyang Déwi Durga nyén tu. Oh, tiang punapa payadi? Nah, kéngkén idep déwa jadi yén bo di kéné lancar siapa pada tanya. Yeay! Wih, lancar. Ah! Cing! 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 Ha! Eh, cing! Eh. Boleh tegak patih kalaman guli. Betembuk tegak men sentul kedéné. Panugrahan Betari nglarang pangiwa. Sangkanian singsal denta anyiwi panugrahan Betari. Ulian pelih déwa nunas panugrahan ring Ida Betari. Mawuruh pangidapa ya to kinaraning pangiwa. Nawang déwa leceh badan pangiwa. Tan ana lén pangiwa ya to pinaka pirantining Durga. Oh, piranti to sarana pangiwa to. Pinaka sang apralina ya to marawa ning kuwana. To, ning lakar mralina di jagaté. Cén ané sandang pralina. Cén sandang pralina. Yén déwa singsal malaksana, ya ulah malaib ka sisi ngalih ané madan sang pralina. Pesu ngalih anu. Inget akan nah. Yayan kabilih dadi, yén dadi deh ke tengah laku. Oh, do pesu laib ke tengah laku laib. Cén nyandang pralina, satriku siranta yatu menang ke pralina. Cén sandang pralina sing di sisi ané tengah ukudan déwa né, satriku né ada ukudan déwa né, to sandang. Awinan ada né keraos. Padma sana, Padma Kradaya, Padma Ananta Sana. Oh, Padma Sana, Padma. Ané di sisi aba ka tengah, di subané mapupul di tengah, anggon ngalih sunya, anggon ngalih widi. Tuh, sekad malu tambun di tengah, yén ba liu di tengah mara aba menék. Anggon ngalih suung, yén suba mapupul di tengah, yén déwa mabanding. Nah. Munduhang di tengah, mupulang di tengah, aba déwa ka sisi, to ba menadi puyung. Tuh, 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 bener, bener. Yén kal aba déwa mulih pimpinan. Apa kal aba mulih? Konyang aba déwa ka sisi, konyang uyagan déwa di sisi, bendan di panumayan mulih, apa kal aba? Yén konyang pagelan déwa né, pesuang déwa konyang minan mulih ka anu kéto, apa kal aba kemo? Ada berapa? Oke, Sujarjo. Iya, ngancan-ngancan ngeliun di déwa ngomong, eh. Yang mangkana kadang kenapa punya dia? Nah, jadi kéngkén tidak déwa keenom tiang, eh. Tiga. Nah. Rasa yuk. Sadéra. Nanging, kéngkén kena. Hana yaya teka pitekep sirang tas kanu kena. Nah. Lah, pada minggat. Nén malu, nén malu. Pirang dulu, pirang dulu. Cara satua mara ada pepesen taskara maguna, mogi-mogi i walu nata setata inget. Nah, ada nih, éling nih apa niki? Mangkin, luir samudra pira kang kawisayanti. Mahameru yaya teki pinaka pager jatine. Mahameru, Gunung Mahameru. Jadi ya. Alon-alon Gusti. Alon-alon Gusti. Ya. Alon, nah. Lambung metebak, lambung metebak. Hei. Eh, mundur. Lawan. Mundur. Jujuk aku aning kados mangkin. Sembah aku dening Catur Buana, mangkana juga catur buta kala cahya. Wah, enak pepareng lawan sira tuan jengkeh. Awas, awas. Sira lendung kayang. Luwih. Daripada Gunung Mahameru. Singgih Pakulun Wayu. Adia punapa punyanita? Lap-lap matan sira lendu kayu. Ana hana swedaya. Lah enak waraha pengan. Pakulun Walunati. Sira lagi. Anaja ngiring. Swapamargan sira Walunati kaya.